Mikansiya kami Hama to tadamaan no tadipot no miso. To cecay a lipay Hama, o 'odom no rakat no niyam, o tayal no niyam Hama. Eyaan kami, Wamaaw, o no miso koni. Anini a romi'ad o no mako sa kiso. Sanay Hama, paso'elinay tisowanan tayni kami i ka'ayaw no miso. Paradiw kami, mitolon kami. Wamaaw, ira ko roray no faloco' no niyam, nanay himaan no miso. O ciadadaay salikaka no miso niyam Hama. Nanay pakayni i pitengil niyam to limo'ot no miso Hama. Mada Hama ko adadaay a tireng no niyam. O iraranay ho a wawa a salikaka no niyam, ano tatayni mita'os i kiwkay Hama. Nanay makelid no miso ko 'awas to nira tangasa itini, 'adawang no kiwkay sa no niyam. Wama i kakarayan, palemeden ko lihay no niyam Hama. Kami o mato'asay, o tireng sa no niyam, mato'ayan nami kapal no miso. Nanay tada'os ko 'orip no niyam a lipahak Hama. Ano wawa sa no niyam Hama, patoroden sa niyam i kapal no miso, wawa no niyam matayalay Hama. O to Yirimi kanciya sa matayalay, hanen to niyam Hama i ka'ayaw a pacakat ko tolon sa niyam. Wama i kakarayan, kameren Hama no fangcal a 'adingo, ko pikerid to niyam a lihay niyam. Ato pakimatan ko kosi no niyam, o no miso Hama nai fangcalay sowal ko palosiyang no nira i tamiyanan. Saka fangcal no 'adingo niyam. Olah no faloco' no niyam, pakayni hananay niyam i kapal ni Yis Kristo a mitolon. Amin. Hay, maro'. Hay, tomireng kita to tolon no Tapang. Wama niyam i, hay. Wama niyam i kakarayan. Nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan no miso. Nanay tayni ko nikowanan no miso a kitakit. Nanay malaheci ko nafaloco'an iso i hekal. Matiya o no i kakarayanay. Pafelien kami anini to saka'orip niyam to romi'ami'ad. Tekolen ko raraw niyam. Matiya o mikolong niyam to ciraraway a mikatihay niyam. Paliyasen kami to salifet. Palifen kami nai tatiihay. Nawhani, o no miso ko takowan ato 'icel ato 'edil a tata'ot. Amin. 好，请坐, maro'. Nengneng no mita ko siyoho no mita. Korihan no mita. Ano cilaay a lihay, saikoray to no folad a pilihayan, cecay ko lihay no mita. Siwa ko toki ira ko pangkiw a misatapang. Nanay, anini kako a cimaloto' ko toki no mita. O mikeriday pakimaday o kosi no mita. O misikayay ci Mayaw to wangic ci Colo. O pakingkingay ci Alang ato ci Siwsiw. O misotayay ci Kapa 老师 ato ci Lime 执事. O paladiway itiya ko 儿童主日学. O mikolokangay ci 陈明坚 姊妹. Nengneng han to kora no, o mitaykoay, ano o kitaay, nengneng han to ko ngangan. Ikalano to, o sakomi no mita aniniay a folad. Misa'ayaway o no 松年, anini ho a pasela' nawhani, ira ko lafang, ano maherek malahok. O no 弟兄, maan to awa tini matilid saka, ano patorod no sa, kawli ko kayco, nga'ay to. O no 父亲会, itini sakaenem no mitiliday. Falo ko toki, itini kamo i kiwkay. Minengneng kamo to eka ira ko 影片 saan. Ci 慧玲会长 ko mitiliday, itini i kiwkay namo to sa'opo. Saikoray to no Yirimi, itini i Toyofi to. Pito ko toki ira ko pangkiw. O namo a kiti a kayki itini i fafas no kiwkay no mita i 2楼. Haw i kawanan to. Itini 3月22, 3月22日, sakatolo no mitiliday. Falo ko toki, itini i loma' ni 黄玉涵 a 陈冠杰 a mararamod. O mikeriday ci Mayaw, Colo, ci 黄玉杰长老. O misikayay Samingin a soci no mita. La'eno to, nengneng mita ko kingking no mita. Polong no lihay no mita ato ciwi kingking, o kansiya kingking, o patireng to kiwkay ato katelihay, polong no nira. 69,122. 69,122 no payci. 69,122. Nengneng han to ko ngangan no mita ano a malawa, wa han to ko kisoci a patoor. Mifolih to. Oni o no kiwkay a 消息. Ira ko falohay no tatay a mato'asay haw. Kita to mapolong. Hay, papak han kita to hemek i Wama. Anengneng ta kona sakacecay. Anini a romi'ad, o patirengan mita to kiwkay a kingking. Saka tosa ko lihay no mita. Nanay pafaloco', nanay palekemen kita a pakingking. Paro ko no misaholamay a lihay, ira ko i ciwsa to, ya no kiwkay no mita. Saka o 财务 no mita i, ira to ini ko mamiciwsa no mita ci Pelong, ci Pangi a tatosa a cingkay no mita. Saka tosa, oni a pula saikoray to lihay, o saka tosa to mita a 协商席. Saka ira ko pa'ino'ay a wawa no mita. Ini to ci Kawlo, reka, Kawlo, Tapa, Kawlo, Tapa, Rekal. Rekal Tapa. Saka tosa, maherek ko lihay, ira ko nipicoci a demak, ya namo sa'opo namo. Saka, safaloco' a namo patala no coci ko kayki namo. Saka tolo, yo misinsiay to 246 no mihecaan, o kingking no miso itini i, ira simi kiwkay no mita. Ano sapi'araw kiso, tayra han to i kanci no mita a misinsi. Saka tolo, saka tolo konian haw. Tayra i, maemin kona folad a misinsian saan. Itini sasafaay i singin isiw ko sapisinsi to miala tora siwmi to miso a, to pati to, soto kocin miso. Laloay to, o no kiwkay, 教界消息. Anini a romi'ad, maherek nora haw tosa ko toki ira ko pangkiw, ira ko nai Posongay, nai Waliay a kiwkay no Ciwkangan a kiwkay. A tayni itini i Taypak ato i Kilong a i Tolingay, a itini i kiwkay no mita a masa'opo. Nawhani o pihomong to nira to masatapay a wawa. Tayni i Taypak a matayal. Sanay to itini o Taytong a 长光教会. Ato ci 张培礼牧师 ko mikeriday. Aka ira ko i Tolingay tayni. Kita ko salikaka, ano cifaloco' kako, itengil to kimad no foksi no saan. Nga'ay to, tayni masa'opo kita. Tosa ko toki, ira ko pangkiw, malahok. Nawhani, ya, 79周年 to ko kiwkay no Ciwkangan a kiwkay sa tayni a pakafana' to misakayay a kapah a wawa a mato'asay itini sa tayni ko 长光 a ciwlo kiwkay. Saka tosa, 4月42日, 6 no mitiliday, 9 ko toki, tangasa 5 ko toki. Ira to pakayniay i Fangcalay Codad, o 新约由衷讲座 saan, o nipahiya to pa'icel kitanan, nai mafana' to nian a pakayniay a falohay a sisiw, sanay a pakafana' kitanan. Toya romi'ad, 8 ko toki ira ko pangkiw a mipawtawan, panganganan. Onian a, nawhani mihadang singsi saka ira ko 报名费600块，600. 600 ko 报名费。 O katalasaanay itini i 义成教会，义成教会 kira ko no niyam a minanam to fangcalay a codad no niyam. Nanay cima kita no niyam i, ato 报名 itini i kansaan no mita. Tangasa itini 4月9日, 4月9日 a marepon ko pitokian saan. Tada mafana' kita to niyam a romi'ad. Sakatolo, 青年聚会 ira ko no kapah a patirengan, 庆祝 ira sananay, fangcalay ko kapah no mita a kapahemek to Wama sanay a ira ko ontokay cisay nira. Onini no fa'inayan a milangkiw. Tamdaw nima o lalimaay ato lalimaay. Lalimalima ko tamdaw. Ano matataay to mita lalima ko mita o cidakesay, lalima ko no 义成教会 ko matiraay ko lalawala ko niyam. No fafahiyan a langkiw mahaen to. Tatolo ko no romatokay, tatolo ko no mita. 3比3, o mahaenay to lalawala. O romi'ad i, itini i 4月1日, o saka 6 no mikiliday. O katalasaanay i, itini i 树林高中. Onian a sakalalifet, caay ko mato'asay kako, saka saan, awa ko 年龄, awa ko tolas no romi'ad no mihecaan. Manga'ay kako no sa ko 少年, manga'ay ko mipami sa kira. Misay ko 限年龄 sa itini haw. Kaolahan ko nikamotan konian. Ano fangcal ko wa'ay no mako, misatakotakot kako, mato'asay manga'ay to. Ano ira ko olah no miso mipami, mikansian mita. Oni o 青年聚会 rano saka sepat, ira to, o patireng nara to, ikinin to, hanohi, 母亲节, cecay ko cidal a misalama saan. O cikang itini i, 4月25日 星期六 to ya romi'ad, o katangasaan i 宜兰员山太湖洋, sakakahal kora fanaw itira fangcal. Fangcal ko fali, fangcal ko hanahana itira sa tayra patireng ko 青年聚会, nanay malacecay ko 青年聚会 no 福清会, o sanay no 青年聚会 konian, saka 福清会 nanay tayra ko 福清会 no mita. Kihoni mapawal ko kitokay no mita i honi. Kitokay no mita i saka lima, anini i 3月24日 ko kitokay no mita. Itini to ci Panay Ciwlo 张明华 ko mamikilis, ko mamisikay ci 刘乾坤弟兄 no mita. Lanoay to, lanoay. Onian to o tireng no mita. Itini aniniay a mihecaan, ira to 5月22日 tangasa 21日. Oni 国中 a misikin ito, nanay pakayni ta i tolon a pa'icel ko wawa no mita. Nanay makelis no Wama ko nian a faloco' nanay tangasa to paso'elinay to Wama. Sanay ko nian a pitolon no mita ko nian a wawa no mita, misikinay ko 国中. I papotalay a kapah no mita, ini to ca 刘培林, 曾林香, onian a 国中3年生 to ci 高木生, 吴佩琪, 朱成汉, ngangan nira. Haw, lanoay to, oni mato'asay to ci adadaay, ni kamanengneng no mita ko ngangan nira to lipalipay haw, tolon han to ita, kona ini i siyoho no mita a manengnengay, ma'araway sa no mita. Haw, ira no to, ira kora sowal no Wama, 因他受伤, minanam kita to mato'asay ta. 预备，嗨。因他受鞭伤，你们便得医治。彼得前书2章24节。Pakaynian, mikolih kita to Fangcalay Codad. Itini saka 2 a Korinto, saka 2 a Korinto, ini saka 1 a cefang, nai 42 tangasa i 24 no tosil. Nai 42 no tosil tangasa i 24 no tosil. O kolih no 'Amis i 267. Sa'osien ako. O caay pikilifel to nai Kawasay a so'elinay a faloco' no pakafit ita, caay ko nano tireng no tamdaw, o no 'icel no sini'adaay no Kawas to sakapakafit ita, o nika eca pasekka no faloco' niyam, o kaciinangan niyam to nika nga'ay no demak niyam. I ka'ayaw namo ato i ka'ayaw no tamdamdaw. Saka malita'ang kami tonini. I hekalay a sowal no kafana'an namo a miasip to sapatilid niyam i tamowanan. Ano ecaecaay ho ko kadafana' namo i tamiyanan i matini i, o mamaso'elingah no nika fana' namo i tamiyanan. Ano hakowaay saan ko pipaso'elin ako. Ta ano miliyaw ko Tapang ci Yis a tayni i, malalita'angan namo kami, malakalita'angan niyam kamo. Ona mahaen ko tanektek no faloco' ato a paso'elin saka misahalaka kako i ka'ayaw to saka tala'ayaw ako i tamowanan a miliso' i tadamaanay, miliso', ta tadamaanay ko lipahak namo. Papatayra kako i milifet i tamowanan. Ta tayra i Makitimotiya, nai tira i Makitoniya a miliyaw kako a tayra i tamowanan. Ta mapadang namo a sakalomowadaw ako a tayra i Yotaya, nasa ko harateng ako. Ka kahemaway hani konini a demak ako haw? Matiya o malo tamdaw a harateng ko nipisahalaka ako saw? Toya pihayi ako i malacaay aca saw? Caay mato nika so'elin no sowal no Kawas ko nika so'elin no sowal niyam i tamowanan. Caay ka lahecien niyam ko nihayian niyam. O nano nipatenakay kami aci Sila ato ci Timoti i tamowanan. Oya nisowalan niyam a Wama no Kawas ci Yis Kristo i, caay pisafalifalic to sowal. O todong no hay sanay no Kawas cingra. Pakayni ci Kristoan a malaheci no Kawas ko miketonan ningra a sowal a maemin. Orasaka pakayni i cimaan cingraan ko sakalomowad no kitomowad ita to anini saan ko pahemek to Kawas. O Kawas ko pali'ayaway i kitaanan, a pali'ayaway i kitaanan a palacitek a pahapinang to nilahecian ita aci Kristo. Opaen ningra kita to kacipinangan to nika o malo ningra to kita. O roma sato, paroen ningra i faloco' ita ko Fangcalay a 'Adingo. O kacipinangan konini a nika o mamalaheci ko nisowalan ningra a maemin. Longocen ako ko Kawas a papipawacay to pakayniay i takowanan. O saka caay ka tayra ako i tamowanan i,